wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Hadirin ihwatu iman jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada kesempatan hari ini kita masih diberikan kesehatan sehingga kita bisa melangkahkan kaki kita ke majelis ilmu yang dimuliakan Allah ini. Mudah-mudahan langkah kita ke sini ada di dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau mau diberi judul apa yang ingin saya sampaikan hari ini, kita beri judul menjadi muslim sejati dengan muhasabah diri. Menjadi muslim sejati dengan muhasabah diri. Kenapa kita sebut muslim sejati? Ya. Kan ayeuna mah Islam teh seueur label nanya. Aya Islam kaler, Islam kidul, Islam kulon, Islam wetan. Islam itu Islam. Sehingga menjadi muslim itu menjadi muslim. Kalaupun mau kita labeli ya kita menjadi muslim sebenarnya. Muslim sejati. Kenapa Bapak Ibu sekalian ini harus dimunculkan? Ya, karena ternyata punten ya masih haneut keneh. Nembe saminggon, urang masih di tahun baru, sebagian masih liburan. Cing ari kamari basa malam tahun baru, di pameungpeuk dordar teu kembang api. Alhamdulillah, henteu benten. Nya. Teu bentennya. Teu, alhamdulillah paminten berarti dakwah Persis berhasil Ustaz Amin. Gitunya. Margi di pameungpeuk mah wargana Persis sadayana. Jadi saurna teh di pameungpeuk mah nya utamina di dieu di Langonsari eta teh Persis pangseueurna saalam dunia. Sareng saakhirat. Nah, Bapak Ibu, pami ku urang ditinggal kamari malam tahun baru. Anu rame di alun-alun, anu nyeunut mercon, anu nyeunut kembang api, ari eta teh saha? Agamana naon? Nah itu ya. Jadi ternyata yang merayakan hal-hal seperti itu adalah orang Islam yang berbuat perbuatan-perbuatan yang menurut mereka tidak apa-apa. Tapi kalau kita renungi, kalau kita lebih pahami, itu adalah perbuatan yang sesungguhnya tidak ada dasarnya di dalam Islam. Nah Bapak Ibu sekalian, sehingga kita harus kembali merenungi diri kita. Ya, hari Islam teh kumaha gitu. Panitia teh aya alasanna. Tong dicarek cenah. Ya, tong dicarek nah, da ieu mah urusan kaduniaan. Ya. Bade nyeunut merecon, bade nyeunut kembang api, malam tahun baru itu adalah urusan duniawiyah. Nganggo kaidah al aslu fil muamalah al ibahah cenah. Ya, ari asalna dina bab muamalah mah mubah. Matakna tong dicarek. Nya, pami ibu-ibu, bapak-bapak ayeuna ka alun-alun dicarek moal. Tapi malam tahun baru beda deh judulnya. Gitu ya. Nah, jadi beda lagi judulnya karena ternyata Bapak Ibu sekalian, ya, perayaan itu ada latar belakang historisnya yang erat kaitannya dengan perayaan upacara keagamaan di zaman Romawi. Jadi eta teh Bu muncratkeun kembang api ka luhur teh cenah nyembah dewa. Nah, dewana teh dewa naon? Dewa Janus. Janus matakna bulanna bulan Januari. Gitu ya. Nah, saha anu pertama ngayakeun pesta kitu teh? Julius Caesar. Ya, ari ku urang ayeuna dituturkeun gitu. Nya, dituturkeun. Ah henteu cenah sim kuring mah. Henteu tengiring ka alun-alun gitu ya. Di bumi we naon babakaran, barbekyuan gitunya. Kengeng teu
Kengeng teu simkuring naros di nararaga naon. Upami di nararaga na merayakan teu kengeng. Tapi di nararaga hayang bade iraha wae ge mangga. Nya. Di nararaga naon? Raraga hayang we ieu mah. Nya. Hoyong naon? Nya hoyong we ieu mumpung barudak liburan, dikempelkeun di bumi der we babakaran, mangga. Ari ieu mah henteu da di nararagana teh nyambut nya Happy New Year cenah kitu nya. Eta teh kade Bu teu tiasa dipisahkeun. Sareng naon? Sareng kaping 25 na. Kaping 25 na naon? Natal. Pan disebutkeun ke Nataru. Natal dan tahun baru. Nah, maka Bapak Ibu, itulah dan ternyata yang banyak melaksanakan siapa? Umat Islam. Ya, makanya orang-orang non muslim teh nganuhunkeun ka urang Islam sabab hari raya na dirayakeun ku saha? Ku urang Islam. Tapi da pamisi mungkin nyarios kieu eta teh disebutna teh naon ayeuna mah? Intoleran. Gitunya, tidak menghargai, bukan, Pak. Ya, bab agama mah tos aya batas-batasanana. Maka ketika kita menjadi seorang muslim, jadilah seorang muslim yang sebenar-benarnya. Jadilah seorang muslim yang tidak terjebak kepada hal-hal yang mengeluarkan kita dari keislaman kita. Itu terutama banyak momentum kade di Indonesia mah paling loba musim liburna. Paling loba harina. Nya. Hari ibu aya, hari anak aya. Gitunya. Hari guru aya, hari murid aya. Hari bapak-bapak aya, hari aki-aki aya, hari nini-nini aya. Aya sadayana di Indonesia mah. Gitunya. Libur deh kabeh. Batak beli hoyong beser kalender di simkuring aya. Nya, dijamin tanggal merahna teh eta teh langkung seueur ti batang tanggal anu teu merahna. Ya. Dan yang jadi masalah apa? Yang jadi masalah adalah bukan hari-harinya itu. Tetapi kita merayakan hari itu yang di dalam Islam perayaan-perayaan itu sudah ditentukan. Nah ini Bapak Ibu sekalian. Ya, jadi ayeuna sakedap deui bakal aya Imlek. Engke tos Imlek aya pale entin. Gitunya. Gitu. Aya deui engke teh sagala rupa, Bu. Ya, maka inilah mari kita jaga akidah kita, jaga akhlak kita. Jangan sampai kita menjadi muslim, tetapi tidak ada bedanya. Ya, tidak ada bedanya kita menjadi muslim dengan orang lain. Bahkan justru kita sebagai muslim merayakan atau mendukung ya peringatan-peringatan yang itu bukan dari Islam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di dalam Islam waktu itu menjadi salah satu yang sangat berharga. Salah satu yang oleh oleh Allah disumpahkan. Di dalam apa? Di dalam Al-Quran. Baik secara umum wal asri. Baik misalkan secara khusus wadduha, wal lail, wan nahar. Atau tanda-tanda waktu wasyamsi, wal qamari, ya, wan nujum. Itu adalah merupakan peringatan dari Allah Subhanahu wa taala agar kita memperhatikan waktu. Dan maaf, ketika kita memperhatikan waktu, Bapak Ibu sekalian, bukan hanya memperhatikan pergantian tahun. Ya, bukan hanya memperhatikan pergantian tahun. Bukan hanya pergantian tahun yang menjadikan kesadaran bagi kita. Ya, bade muhasabah entok satahun sekali. Unggal dinten. Ya, kalau kita mau muhasabah tidak usah setahun sekali. Kalau muhasabah itu nunggu ya, muhasabah teh gitu ya. Maka yang harus kita tanamkan dalam diri kita, Bapak Ibu sekalian, pertama nih, termasuk dari judul hari ini. Sebetulnya bisa kita mulai dari surat Al-Asr yang kita semua pada hafal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Demi waktu, sesungguhnya manusia itu rugi. Sesungguhnya manusia itu bangkrut. Ya, lafi khusrin. Illa, semuanya itu. Ya, innal insan, al-insan itu yufidul umum. Ya, yufidul umum, mempunyai arti
makna umum, semua manusia itu rugi. Kecuali siapa? Kecuali orang yang beriman, kecuali orang yang beramal soleh, kecuali orang yang wasiat, nasihat, menasehati dalam kebaikan, wasiat, menasehati, saling mewasiati, menasehati dalam kesabaran. Itulah muslim sejati. Dan dimulainya dari mana Bapak Ibu sekalian? Dari wal asri. Perhatikan waktu kata Allah. Wal asri. Kenapa? Karena banyak kita yang terlena, banyak kita yang tertipu dengan waktu ini. Imam Yusuf Al-Qaradawi di dalam bukunya, buku kecil, beliau menulis buku kecil, itu diberi judul Al-Waqtu fi Hayatil Muslim. Waktu dalam kehidupan seorang muslim. Beliau mengatakan bahwa waktu itu setidaknya mempunyai 3 karakter. Karakter yang pertama dari waktu itu adalah sur'atu inqidaiha. Sur'atu inqidaiha. Waktu itu cepat sekali berlalu. Sekurang Sunda menyerelek. Ya, terasa sangat cepat sekali berlalu. Ya, manggawe Bapak Ibu raraosan makamari 2022 tanya. Nah, endatus 2023. Secepat kita menyobekkan kalender, pami kalender meja, kan pami ganti hari teh, sobekeun, dara rasaan teh nyobekeun tahun ka tahun berikutna teh, asa nyobekeun sadinten atuh. Ya. Nah, Bapak Ibu, asa kamari urang teh budak keneh, enak sebagai budak. Asa kamari urang teh incu, nya nempel ke aki kan ini, ayo nama orang aki-aki ini, incu riab, nya bu, nya incu riab. Nah, jadi itu sangat cepat sekali waktu itu berlalu. Nah, di dia basim kuring da tinggal generasi seueur anu sami sareng sim kuring, sareng saluhureun. Sana pun sakedik. Saluhureun sim kuring Ustad Iwan gitu misalkan teh. Gitu nya. Sami Ustad Iwan masa angkatan. Nah, jadi itu kan mengalamilah tahun 80-an-nya. Tahun 90-an atau mungkin tahun 70-an gitu nya. Cing eta nuju tahun 80-an pami disebatkeun tahun 2000. Nya punya tuh gubujang si ibu. Nuju tahun 80-an pami disebatkeun engke tahun 2000. Raraosan teh iraha mah tahun 2000 teh. Nya, raraosan mah iraha tahun 2000 teh. Tuh kabayang engke pami tahun 2000 jalma siga kumaha, kayaan siga kumaha tahun 2000 teh. Ayeuna mah tahun 2000 na ge tos kalangkung 23 tahun. Jadi budak nu lahir tahun 2000 geus boga budak. Nya rata-rata di urang mah nikahna 20 tahunan. Nya, kantaran istri 17 tahun tos anu nikah, 18 tahun tos anu nikah. Di lembur mah 15 tahun tos anu nikah. Buat teuing tahun 2000 budak geus sekolah SD ayeuna. Gitu ya. Nah, itu ya. Kun kaya lagu nah baheula mah Bu. Tahun 2000 teh nya. Lagu kasidahan. Naon magrib teh Bu? Asidaria ta eta mohon mandi nyanyikeun tahun 2000 teh cenah alam serba mesin, sagala rupa cenah serba praktis, serba ieu meureun ayeuna mah tanu disebat ieu tah. Nya, sagala rupi praktis, sagala rupi ku robot cenah tahun 2000 mah. Gitu ya. Segala macam menggunakan alat. Nah, palawargi sadayana enak makan tos berlalu. Itulah waktu itu yang pertama sur'atu inqidaiha. Cepat sekali dia itu berlalu. Anu kedua, ciri khas atanapi karakteristik waktu teh nyaeta idza madha lan ya'uda sa'atan. Upami tos kalangkung eta teh moal mulih deui sadetik oge. Samenit oge moal mulih deui Bu. Kan di urang sok aya paripaos, masih ada hari esok. Masih ada minggu depan. Masih ada tahun depan. Nya, upami urangna masih aya. Nya. Jadi waktu itu kalau sudah berlalu dia tidak pernah kembali. Hari esok bukan hari ini. Dinten ieu Pak Bu mung hiji. Dinten ieu ti awal alam dunia aya dugikeun ka poe kiamat mung ayeuna wungkul. Sabtu payun sanes Sabtu ayeuna. Nya. Ayeuna kaping sabaraha? Kaping 7 Januari 2023.
kaping 7 Januari 2023 mau aya hiji Pak. Mau aya sakali punten. Ya, da ieu mah waktos sanes barang. Mau aya sakali, moal aya kadua kalina, moal aya katilu kalina. Dinten Sabtu nu ayeuna mung hiji ayeuna. Dinten Sabtu payun sanes dinten Sabtu ayeuna, dinten Sabtu kamari sanes dinten Sabtu ayeuna. Kalau waktu sudah berlalu dia tidak akan pernah kembali. Makanya saur Imam Hasan Basri, ieu mah sanes hadis. Margi seueur anu nyebatkeun ieu teh hadis. Saur Imam Hasan Basri, setiap hari baru datang seolah-olah hari itu berkata kepadamu, ana khalqun jadid wa ala amalika syahid fatazawwad minni fa inni idza madaitu lan a'uda ila yaumil qiyamah. Setiap waktu datang ke urang seolah-olah eta waktu teh nyarios, ana khalqun jadid. Saya ini adalah makhluk baru. Ya. Sanes dinten anu kamari, sanes imah dinten anu enggal. Ana khalqun jadid wa ala amalika syahid. Dan saya akan menjadi saksi amalmu hari ini. Fatazawwad minni, maka berbekallah dariku. Di hari ini sok bebekalan cing seueur. Sabab naon saur anjeunna teh saur dinten anu sumping seolah-olah nyarios. Fa inni idza madaitu lan a'uda ila yaumil qiyamah. Sebab kalau aku sudah berlalu, aku tidak akan kembali lagi sampai hari kiamat. Ya. Nah ieu para sadaya. Makana aya paripaos dina bahasa Arab nya nu nyebatkeun kieu ma madha fata wal muammalu ghaibun walakas sa'atul lati anta fiha. Ma madha fata, yang sudah berlalu berlalu. Ya, yang sudah lewat ya. Yang lalu biarlah berlalu cek urang mah. Ya. Wal muammalu ghaibun, yang akan datang masih gaib. Jadi yang sudah lewat itu tidak akan kembali, sudah. Sehingga jangan disesali dengan penyesalan yang berlebihan. Ya, jadikan saja pelajaran. Ya, upami anu kalangkung teh sukses, cing janten pelajaran supados orang tiasa langkung sukses. Upami nu tos kalangkung teh teu sukses, atanapi nu tos kalangkung teh seueur kagorenganana, seueur urang kaalfaanana, nya entong nugikeun ka putus asa, merenungi masa yang sudah lalu, jangan. Biarkan saja. Pamipunten misalkan teh waktu yang sudah berlalu itu kita banyak sekali dengan kemaksiatan, dosa dan lain sebagainya. Bagi seorang yang mukmin yang betul-betul beriman, dia tidak larut dalam penyesalan, tapi dia bangkit. Walladzina idza fa'alu fahishatan dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Ketika dia berbuat kejelekan, dia ingat kepada Allah, dia istighfar, dia bangkit. Ya. Nah, jadi yang lalu biarlah berlalu. Siga saur barudak aya macenna naha dina mobil, kaca spion mah alit, ari kaca payun mah teh kaca mobil. Agung. Eta teh kieu cenah, jadi urang teh ninggal teh ka payun sareng ka pengker. Ari ninggal ka pengker basa sakedik we gitu. Kanggo naon? Kanggo pelajaran. Ya, kanggo pelajaran memeh majeng tinggal heula. Gitu nya, majeng deui sehingga kaca yang besar itu kaca depan. Menatap itu ke depan. Ma madhafata wal muammalu ghaibun. Ya. Yang akan datang pun Bapak Ibu sekalian ghaib. Itu masih gaib, kita tidak tahu. Yang akan datang itu seperti apa? Kenapa ini disebutkan? Sebab kadang-kadang kita sering takut dengan masa depan. Sieun engke teh kitu kieu nya. Tuang ti mana ieu bodak engke kumaha, ieu imah engke kumaha lamun geus Pak jelema mah loba ka sieun. Nya, loba ka malang gitu nya. Anu beunghar sieun ku kabeungharanana, sieun hartana beak. Nya, anu miskin sieun teu beunghar. Nya. Jadi geus mending beunghar mending miskin, mending beunghar. Keur mah sieun loba ka sieun tapi miskin deui karunya.
Gitunya. Ya, jadi Bapak Ibu sekalian, kita itu jangan terlalu takut dengan masa depan. Dan juga jangan terlalu sedih, kecewa dengan masa lalu. Gitu ya. Ma madafata wal mu'ammalu ghaibun walakas sa'atul lati anta fiha. Kamu mempunyai waktu yang engkau ada di sana. Jadi waktu yang kita miliki itu yang sekarang. Ya, waktu yang kita miliki itu yang sekarang. Kenapa? Waktu yang sudah berlalu sudah tidak bisa diulang. Waktu yang akan datang kita tidak tahu. Ya, jangankan setahun lagi, jangankan 2 tahun lagi, 10 tahun lagi, enjing oke orang terang. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Janganlah engkau mengatakan sesuatu itu aku akan mengerjakannya besok. Illa an yasha Allah, kecuali Allah yang menghendaki. Makanya ucapkeunana insya Allah. Jadi gaibnya. Makanya gaibnya aya 2. Aya gaib mutlak, aya gaib nisbi. Gaib mutlak itu seperti gaibnya malaikat gitu ya. Gaibnya makhluk-makhluk Allah, jin, setan. Atau sesuatu yang tidak mungkin kita ketahui di dunia. Ya. Jadi malaikat orang mau asa ninggal. Wujud aslinya. Ya, karena para sahabat melihat wujud aslinya itu, wujudnya itu bukan dalam asli tetapi dalam bentuk manusia, gitu ya. Nah, tapi malaikat nembe terang, para sahabat nembe terang eta teh malaikat ti saha? Ti Rasulullah. Nya, ti Rasulullah. Sabab anu gaib mah mung ditembungkeun ku Allah teh illa manirtadha min rasul. Kecuali kepada yang diridhoi dari Rasul gitu. Nah, jin orang mah bisa ningali jin bungkeulekan gitu ya. Tiasa teh jin ngajirim tiasa. Ngan ti mana urang apal eta jin gitu. Ya. Tiasa ngajirim jin, tiasa. Cuman dari mana kita tahu bahwa itu jin gitu ya. Nah, inilah hadirin induk iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itu gaibnya mutlak. Aya gaib nisbi. Gaib nisbi itu apa? Gaib yang relatif. Kita tidak tahu sebelum terjadi. Setelah terjadi baru kita tahu. Makanya di Quran surat Luqman ayat terakhir. Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaitsa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu gada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Eta teh sadalana gaib nisbi. Sebab kita tidak bisa tahu sebelum terjadi. Ya. Makana anu nyanyahoanan kanu teu acan kajadian disebatna teh arraf. Ari arraf teh sanes arif. Ya. Jadi kahin atana fi arraf. Kahin itu menebak, meramal, arraf itu sok tahu. Ari kurang disebutnya orang pintar. Gitunya. Nah, nyanyahoanan gitu. Nyanyahoanan. Cing cenah pangramal ke ari abdi anjing teh kumaha. Ari rama teh tidak naon, rama teh tidak roma. Nya baledog, babaledogan matak eta mah hasilna teh 80% wadul, 10% bohong. Gitu. Nya 80% wadul, 10% bohong. Dina benerna ge lain bener tapi kabeneran. Gitu ya. Jangankan yang tidak ilmiah, yang ilmiah pun itu tidak boleh memastikan. Ya, BMKG teh naon? Badan Meteorologi dan Geofisika, gitunya. Entong tipe letah, gitunya. Karena tipe jempol tipe letah, gitunya. Nah, Bapak Ibu, BMKG tidak berani dia mengatakan besok jam sekian akan hujan, tidak berani. Tapi dia sebutkan prakiraan. Padahal ilmiah. Kenapa? Aya dalilna. Wa ma tadri nafsum madza taksibu gada. Ya, wa yunazzilul ghaitsa. Allah yang menurunkan hujan. Manusia tidak tahu hujan itu kapan turunnya. Hanya bisa memprediksikan. Wa ya'lamu ma fil arham. Allah yang tahu apa yang ada di dalam rahim ibu-ibu. Gitunya. USG prediksi sami. Ya, da sok aya melesetna. Gitu ya. Wah, ini mah cenah tos 3D, tos segala rupa ke sabi eta mah. Jadi segala keyakinan ilmiah itu di dalam bahasa usul fikih mah disebutnya teh zonni. Ya, zonni. Zonni itu artinya dia itu ilmiah,
gitu ya. Tetapi ada hal-hal yang tetap sifatnya itu prediktif. Nah, biasa jadi pada manjang sekedik. Ya, wal mu'ammalu ghaibun. Gaib itu adalah di sini gaib nisbi yang kita tidak tahu sebelum terjadi. Ya. Walakas sa'atul lati anta fiha, dan engkau mempunyai waktu yang engkau ada pada waktu itu. Jadi waktu orang mah ayeuna wungkul. Ya, da hirup pangan 3 poe. Poe kamari moal uwih deui enjing anu urang catan terang. Sareng ayeuna nu puguh. Matak tong entong sedih teuing kana poe kamari anu tos kalangkung. Entong sieun teuing kana poe enjing anu can puguh. Kitu nya. Emutan mah dinten ieu, Bu. Nya, emutan mah dinten ieu. Naon emutan teh? Sok gunakeun. Atuh kitu mah tong diemutan teuing enjing teh nya tong disiapkeun. Mangga siapkeun. Nya, tapi dengan wajarnya jangan sampai ketakutan, kekhawatiran kita terhadap waktu yang akan datang kita melalaikan amal perbuatan hari ini. Coba biasana urang masuk naonnya? Sok itu nganggap ente, nggak engke-engke gitu ya. Makanya kata saur Nabi, upami sumping waktu enjing-enjing ya, ida atas sobah fala tantadiril masa. Upami sumping enjing-enjing tong ngantosan sonten, upami sumping sonten tong ngantosan enjing. Ari di urang mah jadi bari bahasa icuk cole. Eta teh bahasa saha? Bahasa nu ditagih hutang. Tilunya nomor 2, kahiji waktu teh cepat sekali berlalu. Sur'atu inqidaiha. Kadua waktu teh eta teh upami tos ngalangkung moal uwih deui. Nya angkot mah tos ngalangkung ku urang teh di geroan uwih deui. Waktos mah moal. Kitu nya. Ojek tos ngalangkung ku urang teh di sauran deui. Anu ngintun paket kalangkung ku urang teh di WA, mang kalangkung ka dieu deui, waktos mah moal. Kitu nya. Nah, anu katilu ieu waktos teh saur Yusuf Qaradawi, anfasuma yamlikuhul insan. Sesuatu yang paling berharga yang dimiliki oleh manusia. Sesuatu yang paling berharga yang dimiliki oleh seseorang. Bisim kuring naros ka bapak ka ibu, cing pak bu naon harta anu ku ibu ku bapak ayeuna pang saena, pang dipika memutna, pang dipika nyaahna, pang dipikasieuna eta harta teh kakayaan nu ical teh. Oh abdi teh cenah gaduh mobil eta teh si kukut dirawat we. Abdi teh gaduh bumi, gaduh tanah teu aya teh Bu. Sadayana oge kawon kunaon? Ku waktos. Semuanya kalah dengan waktu yang Allah berikan kepada kita. Kenapa? Kalau kita punya semuanya, harta kita punya, jabatan kita punya, ya, pangkat kita punya dan lain sebagainya, tetapi waktu kita sudah habis, sudah semuanya ditinggalkan. Ya. Pami urang ayeuna ibu bapak teu gaduh nanaon. Teu gaduh nanaon. Bahkan punten misalkan teh amal oge teu gaduh. Ya. Nah, sabab ka waktos-waktos kambekeun ke seep ku kagorengan amal perbuatan teh. Ya. Tapi salami Allah maparinan waktos ka urang. Aya kasampetan pikeun bertobat, pikeun memperbaiki diri. Ya. Usaha bangkrut aya keneh waktu. Usaha deui. Bangkrut deui, usaha deui kitu nya. Pan kitu pengusaha mah. Ya. Pami teu kitu sanes usaha. Ya, pan pengusaha gitu nya. Nah, jadi Bapak Ibu, sesuatu yang paling berharga yang kita miliki itu sejatinya bukan harta yang kita miliki, tetapi yang paling berharga itu adalah waktu yang kita miliki. Makanya tadi standar rugi itu di mana? Ya, innal insana lafi khusrin tina waktu. Ya. Jadi kalau dibaratkan waktu ini modal, ya, modal dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita, maka modal ini harus kita pergunakan, akan menghasilkan. Digunakan untuk apa? Untuk ibadah dan amal soleh. Kalau tidak digunakan untuk amal dan amal soleh, maka kita rugi. Kenapa? Allah sudah memberi modal, tapi dari modal ini kita tidak menghasilkan apa-apa. Bahkan modalnya juga hilang. Nah, jadi waktu itu adalah anfasuma yamlikuhul insan. Sesuatu yang paling berharga yang dimiliki oleh manusia. Karena itu pergunakanlah sebaik-baiknya, ya.
Nah, maka pantas Imam Syafi'i mengatakan, kalaulah Allah tidak menurunkan selain surat ini, maksudnya adalah Al-Asr, ya, lakafata. Cukup surat ia unggul ke. Itu bukan menunjukkan surat-surat lain tidak perlu, bukan. Tetapi menunjukkan bagaimana surat ini adalah sangat penting dalam kehidupan kita. Ya. Ya. Dan inti kehidupan eta, Pak. Inti hirupa ngamampaatkeun waktu. Ngamampaatkeun waktu kunaon? Ku iban jeung amal soleh atos. Ya. Maka Bapak Ibu ya, jadi bagi umat Islam bukan hanya pergantian tahun yang harus menjadi perhatian, tetapi pergantian hari, pergantian menit dan detik itu harus senantiasa menumbuhkan kesadaran di dalam diri kita terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kenapa? Karena banyak sekali kita ini lalai. Sehingga Nabi mengatakan nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas. Ada dua nikmat yang banyak sekali orang tertipu. Apa dua nikmat tersebut? As-sihhah wal faragh. Kesehatan dan waktu luang. Banyak sekali orang tertipu dengan nikmat sehat. Baru kita tahu nikmatnya sehat ketika sakit. Ya. Keur sehat urang males-malesan, keur sehat taraka masjid, keur sehat taraka pengajian, adi geus gering hayang teuing cenah ka masjid. Hayang teuing ka pengajian. Nya. Kemana aja gitu kan? Kemarin kemana aja? Ka mana wae atuh? Pan kamari keur sehat, ku Allah teu dipabarinan. Gitu kita baru tahu nikmatnya sehat ketika kita sakit. Nya. Demikian juga waktu luang. Banyak orang tertipu dengan waktu luang. Ketika punya waktu luang, dingke-engke. Kalem we cenah da teu sibuk ieu. Kalem we ieu. Datang we kariweuh. Nya, sumping kariweuh atos hilap. Nya, aduh padahal mah kamari nyantai nah teu didambel. Aduh kamari padahal mah teu ka mana-mana. Nah, padahal mah ieu teh pidambel we. Nah, teu teh rengsekeun we. Banyak orang yang tertipu dengan kesehatan dan waktu yang luang. Kesehatan dan waktu luang ini adalah nikmat yang terbesar yang Allah berikan kepada kita. Nah, karena itu diantaranya Bapak Ibu sekalian, ini ya. Nah, kita harus senantiasa pandai bermuhasabah. Ya, pandai bermuhasabah. Muhasabah itu apa? Inti dasarna mah muhasabah teh tina ngahisab. Ari ngahisab teh naon? Ngitung. Menghitung. Dan menghitung itu tidak bisa sama orang lain. Kenapa? Karena yang paling tahu itu kita. Jeung tong dihitung ku batur Pak Bu. Dihitung ku batur mah teu geunah. Punten nya, punten. Urang teh teu kasep. Urang teh teu geulis. Tapi cek batur teh isi ibu meni goreng. Raos teu? Nya. Raos teu? Henteu. Gitunya. Tapi kalau kita merasa ya ngarumasakeun itu lebih enak gitu ya. Jadi lebih baik kita itu pandai merasa daripada merasa pandai gitu ya. Nah, itu muhasabah ya. Maka kita harus pandai menghisab diri itu, menghitung amal kita, menghitung. Ini salah satu faktor Pak Bu. Kalau orang Islam tidak pernah menghisab dirinya ya, dia sama Bu. Perusahaan, dia bisa maju. Kenapa? Karena ada laporan. Karena ada evaluasi. Sok upami perusahaan teu pernah dievaluasi. Teu pernah aya laporan. Teu pernah diedit. Dijamin. Dijamin itu perusahaan tidak maju. Saayana, manajemen saayana. Kita juga sama, manajemen diri itu seperti itu. Ya, hitung amal kita. Dan dalam menghitung amal, ya, itu ada hadis yang mengatakan al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang pandai, orang yang pintar, orang yang cerdas, itu adalah mandana nafsahu, yang merendahkan dirinya. Kade, merendahkan diri itu bukan ngahinakeun dirina, bukan. Makanya ada yang mengartikan mandana nafsahu itu adalah manhasaba nafsahu, orang yang menghisab dirinya.
Ya. Kenapa? Merendahkan dirinya itu bukan merendahkan diri, karena kita itu tidak boleh rendah diri. Ya. Kita rendah hati itu harus. Ya, rendah hati itu harus, tapi rendah diri jangan. Ya. Tapi yang dimaksud merendahkan diri di sini adalah merendahkan amalnya, menghisab dirinya, merendahkan amalnya, merasa amalnya itu sedikit. Mandana nafsahu. Ya, merasa amalnya itu sedikit. Ada orang kan biasanya kabaliknya. Kalau amal kebaikan itu senantiasa merasa banyak. Tapi kalau amal kejelekan merasa sedikit, balikin. Ya, nembe aya kenceleng ngalangkung. Orang sodakoh 10.000. Nya dada biasana mah 2.000. Nya biasana 2.000 pami aya kenceleng teh. Sup ieu mah 10.000. Da asa pangdermawana tuh. Nya, asa pangdermawan. Tara biasa ka masjid subuh. Hiji waktu ke masjid subuh, da apa sepang solehna tuh. Tara tahajud. Hiji waktu tahajud, dari status ke tuh. Ya, gitu. Kenapa? Karena kita tuh sering kalau amal baik, baru sekali merasa banyak. Tapi kalau amal jelek, geus sababaraha kali ge sasaeutik we. Ya, kita sering sekali kalau amal jelek, meskipun sudah sering. Karek sakali. Karek 2 kali. Sakitu bacanaku salat lohor tadi ge meureun katutupan. Jadi jangan pernah sekali merendahkan amal kejelekan. Ya. Dan kalau amal kebaikan justru kita harus merasa rendah, merasa kurang. Kenapa? Kalau kita merasa kurang, maka kita akan terus termotivasi untuk berbuat. Aduh, asa kirang keneh amal teh, tambihan deui. Aduh, asa kirang keneh sedekah teh. Nya, piraku cenah ayeuna sakali ngabaso wae 15.000. Piraku cenah nyumbang ka masjid dengan 10.000 atau minimal 20.000. Itu harus begitu, ya. Kalau kejelekan baru sekali asa dosa gitunya. Orang masuk dibalik tabu. Maka al-qayyis mandana nafsahu. Merendahkan maksudnya merendahkan amalnya. Tidak pernah merasa amalnya itu banyak. Tapi merasa amalnya itu sedikit. Dan senantiasa termotivasi. Makanya diartikan mandana nafsahu itu adalah manhasaba nafsahu. Wa amila lima ba'dal maut. Dan senantiasa dia beramal. Untuk apa? Untuk ma ba'dal maut. Untuk persiapan setelah mati. Ya. Makanya Allah berfirman di dalam surat Al-Hasyr, ya, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ya. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kepada Allah, hendaklah setiap jiwa melihat, ya, apa yang sudah dia persiapkan lighadin untuk hari esok. Apa hari esok teh? Kapan hari esok teh? Hari esok teh untuk kematian. Kenapa disebut hari esok? Da mati mah isuk Pak, sanes ayeuna. Nya, enjing geuning can maot. Enjing na deui. Kenapa disebut besok? Karena besok itu waktunya akan datang dan besok itu waktunya sebentar. Ya, sehingga disebutkan itu wa inna ghadan linnadzirina qaribu. Besok itu untuk orang yang menunggu itu dekat sekali. Ya. Maka al-qayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Dan dia senantiasa beramal itu orientasinya itu apa setelah mati? Kabawa teu ieu teh engke tos maot. Itunya. Lamun kira-kira moal dibawa maot balah. Sayana we sacukupna. Tapi mun kabawa ka maot gitunya. Maka kudu soson-soson di dinya. Nah, kita kan kadang-kadang justru yang lebih diperbanyak itu nu teu kabawa ka maotna. Sanes teu kenging teh. Tapi janten keun wasilah pikeun kabawa kana maot. Ya, kan yang terbawa mati itu 3. Ya, sedekah jariyah, ilmun yuntafa'u bihi, wa waladin sholihin yad'u lahu. Itu yang terbawa oleh kita yang sampai ke kita mati itu masih ada. Maka harta kita kalau yang tidak disedekahkan setelah kita mati, putus. Gitu ya.
Nah, tetapi yang kekal itu adalah amal kebaikan kita. Nah, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal ajiz, orang yang ajiz. Ajiz itu lemah. Ya, ajiz itu kebalikan dari qadir, ya. Wal ajiz, dan orang yang lemah, ya. Ain jim zai, gitu ya. Dan orang yang lemah yang tidak mampu itu adalah man atba'a nafsahu hawaha. Orang yang membiarkan dirinya mengikuti hawa nafsunya. Ari nafsu mampu narik, Bu. Ya. Tah eta teh anu salah mah naon? Entong digugu. Sebab naon? Sebab nafsu mah biasana la ammaratun bisu. Tarikan untuk perbuatan jeleknya itu lebih deras, lebih kuat daripada tarikan untuk berbuat baik. Dorongan berbuat baik itu ada, ya. Dorongan berbuat jelek juga ada. Nah, tugas kita apa? Melatih nih. Pamiku orang dibiasakan segala kahayang hate teh dituturkeun anu biasa nama kana kagorengan engke bakal hese kana kahadean. Ya. Makanya orang yang kuat itu dia mampu melawan hawa nafsunya. Orang yang kuat itu dia mampu mengendalikan hawa nafsunya. Tidak semua yang diinginkan hawa nafsunya diikuti. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha. Kebalikannya, wal qadir, orang yang kuat, wal qawi, orang yang kuat, dia itu yang mampu menahan dirinya. Ya. Sedangkan orang ajiz itu dia tidak mampu mengendalikan dirinya. Wa tamanna 'alallahil amani, banyak mengeluh, ya. Banyak berangan-angan, banyak berandai-andai kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang teh sok seueur protes ka Allah teh. Nya, henteu muhasabah. Anu aya Gusti naha cenanya urang teh teu siga batur. Batur teh teu siga urang. Nya, batur mah urang mah teu beunghar, batur beunghar misalkeun teh. Lupa terhadap apa? Terhadap dirinya. Lupa terhadap nikmat yang Allah berikan kepada dirinya. Itu adalah kenapa? Karena dia tidak pernah merendahkan amalnya. Ini Bapak Ibu sekalian pesan yang sangat luar biasa. Pesan agar kita senantiasa meningkatkan amal soleh. Menjaga keislaman kita. Eta muslim sejati itu. Ya. Muslim sejati itu dia konsisten dalam beramal soleh. Makanya pesanan di Al-Quran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kalian itu mati kecuali dalam keadaan Islam. Eta teh naon, Bu? Jangan mati dalam keadaan Islam teh pesannya apa? Kudu Islam salilana. Kenapa? Karena kita tidak tahu kapan mati. Ya. Dan ingat, orang itu akan mati sesuai dia hidupnya. Ya. Orang itu akan mati sesuai dengan hidupnya, Bapak Ibu sekalian, ya. Kalau kebiasaan kita itu beramal soleh, maka dia akan mati dalam kesolehannya. Tetapi kalau kebiasaannya beramal salah, dia akan mati dalam kesalahannya. Ya. Jadi orang itu akan mati sesuai dengan hidupnya. Maut nasa urang, sasa urang mah kumaha hirupna. Di mana manehna hirup, di dinya manehna maut. Gitunya. Makana lamun orang hayang ngaharepkeun maut anu hade, cing hade hirup. Ya, aya mah ari maut hayang husnul khotimah. Ari sapopoe teu pernah husnul, sayiul we terus. Gitu ya. Nah, jadi husnul khotimah itu dari mana? Ya, dari husnul bidayah. Ya, dari baik awalnya dan baik dalam amalnya, maka akan baik akhirnya. Jadi urang mah husnul khotimah teh hayang teh kieu. Ya. Jadi kan sok aya ada, memang ada gitu ya. Orang ini yang misalkan selama hidupnya itu jelek. Pas edek banget tobat. Ya, sehingga mautnya dina kaayaan Islam, dina kaayaan soleh. Husnul khotimah teh, husnul khotimah. Tapi orang tuh boga cita-cita gitu, kade. Entong boga cita-cita, cenah bae enak mare poya-poya we heula. Nya, arek dibeakeun we heula. Engke geus rek maot deuk tobat. Can tobat geus maot.
Gitunya. Can tobat, tos maut. Gitu ya. Nah, ini yang harus kita perhatikan Bapak Ibu sekalian, jangan sampai kita itu seperti itu. Ya, justru kita harus menjaga keislaman ini agar kita mati dalam keadaan Islam. Ari mati nu teu Islam teh nu kumaha? Anu murtad. Ya, ari mati yang tidak Islam itu yang bagaimana? Yang murtad, bukan. Bukan yang murtad. Tapi mati dalam keadaan maksiat. Ya. Ketika kita mati dalam keadaan maksiat, dalam keadaan tidak diridhoi Allah Subhanahu wa taala, itu bukan mati dalam keadaan Islam. Naon dalilna? Saur hadis, ya. Tidak mencuri orang yang mencuri ketika mencuri dia dalam keadaan Islam. La yasriqus sariq wa huwa yasriq wa huwa muslim. Tidak, itu lain jang kanu kafir. Tapi buat orang muslim yang berbuat dosa gitu. Ya. Buat orang muslim yang berbuat dosa. Dosa itu bisa dihapus dengan apa? Dengan tobat. Tapi jangan sampai ketika kita berbuat dosa kita mati. Karena kita tidak tahu kapan mati gitu. Jadi wala tamutunna illa wa antum muslimun itu berarti ada yang mati tidak dalam keadaan Islam, bukan ada banyak. Makanya kata Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Siapa yang mati bukan dalam keadaan Islam itu? Yang mati bukan dalam keadaan Islam itu bukan yang kafir, yang murtad, keluar tina Islam eta mah tos puguh. Tetapi bisa jadi dia masih mengaku Islam. Cuman tadi Islamnya bukan Islam sejati. Kapikir tuh lamun kamari tah. Keur malam tahun baru urang keur nyeunut mercon beledag. Terus eta si mercon teh keuna ka urang kaduruk paeh. Wala tamutunna illa wa antum muslimun teu. Tah eta. Gitu. Ya. Jadi orang itu pamikir Pak Bu. Barang siapa yang akhir kalimatnya ini salah satu indikasi ya. Salah satu indikasi husnul khotimah. Barang siapa yang akhir kalimatnya itu la ilaha illallah, maka dia dijamin masuk surga. Mata logikana teh sanes kieu Bu, logikana teh urang makalem we ena mah hirup mah sangeunahna we. Apalkeun we la ilaha illallah. Engke lamun nyawa geus dina gengrokan nyebatkeun la ilaha illallah asup surga. Lain kitu teh. Sabab moal mungkin akhir hirupna la ilaha illallah, lamun salilah hirupna jauh ti Allah. Jadi wala tamutunna illa wa antum muslimun itu. Ya. Dan itulah muslim yang sejati. Dimulai dengan ketakwaan dan diakhiri mati dalam keadaan Islam. Ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan engkau mati kecuali dalam keadaan Islam. Nah, maka yang paling sulit itu apa, Bu? Yang paling sulit itu istiqomah. Istiqomah itu apa? Konsisten. Jadi pami orang ngaku iman, ngaku Islam, bahkan orang teh takwa gitunya, itu gampang. Ya. Atau mungkin bukan gampang, itu bisa. Itu iya sulit. Tapi ada yang lebih sulit apa? Menjaga konsistensi itu. Ya. Makanya pesan Nabi kepada Sufyan As-Saqafi itu qul amantu billah tsumma istaqim. Katakan aku iman kepada Allah, kemudian setelah itu istiqomah. Ya, istiqomah, konsisten. Nah, salah satu untuk menjaga konsistensi itu adalah dengan sering muhasabah. Dengan sering menghisab. Bahkan pamit telepat Syed Aminnya dina buku Bahrul Adab eta aya. Nya duka Bahrul Adab duka qiraatul rasyidah. Pamit telepat Bahrul Adab. Nya kusim kuring teu kabujang dibuka deui. Nah, jadi kan dari pelajaran qiraah teh di pasantren teh. Man upami sanawiyah mah bukuna teh qiraatul rasyidah, upami bi muallimin mah bukuna teh Bahrul Adab. Eta teh aya cenah. Salah sawios trik kita untuk muhasabah itu setiap sebelum tidur. Ngarah teu seueur teh ngetangna. Setiap kita sebelum tidur, nih, kan udah sok alamunnya. Ayeuna mah sateu acan kulem teh biasana muka heula WA. Nya, muka heula status, gitu aja. Dugikeun ka kadang-kadang peureum teh bari ieu na bari kacepeng. Duka ngadua duka henteu. Gitu nya. Nya. Osok, Bu. Gitu nya.
Gugah ya. Kap deui. Muka deui status. Aduh, orang hirup zaman ayeuna diperbudak WA. Nya. Teu tiasa. Ulan. Kadang-kadang, Bu. Si ibu aduh. Ustaz sami matak tiasa nyontokeun ge, Bu. Ngalaman gitu. Ya. Jadi itu ya. Maka yang paling baik muhasabah itu sebelum tidur, Pak Bu, untuk muka WA. Simpen we. Ya. Jadi ku urang carekan we budak memeh sareta nyepeng WA. Jang tong nyepeng WA. Piraku urang tos nyarekan budak urang nyepeng WA deui. Dari bapak cedak gitu aja. Gitu. Nah, maka Pak Bu, sebelum tidur itu kita hitung. Tadi pagi, dari pagi ini, dari bangun sampai tidur lagi. Kira-kira amal soleh kita itu apa saja? Kira-kira kesalahan kita itu apa saja? Itu sangat ini. Nah, kesalahan itu tadi cenah muka WA. Ya. Jadi itu ya. Jadi itulah yang muhasabah yang paling ideal itu adalah setiap pagi. Setiap hari sebelum kita tidur dari bangun sampai itu malami mau paling 5 menit, 1 menit bahkan mungkin 2 menit orang tos emut keneh ti enjing-enjing duke ka ieu. Aduh, gaduh lepat cenah kasih A. Gaduh lepat kasih B. Enjing bade nyuhunkeun hapunten. Kitu nya. Mudah-mudahan dugi ka enjing. Aduh cenah tadi nah habet teu ka masjid. Aduh tadi nah habet ka ieu. Enjing mah ulah kitu. Nah, kalau kita sering muhasabah seperti itu. Makanya sahabat Umar bin Khattab, hasibu qabla an tuhasabu. Kalian hisab diri kalian sebelum nanti dihisab. Wazinu qabla an tuzanu. Timbang sebelum nanti ditimbang. Ya. Entong dihitung ku batur, Pak, entong dihisab ku batur, dihisab ku dirinya lira we. Ya. Wazinu qabla an tuzanu. Fa innama yakhafful hisabu yaumal qiyamati ala man hasaba nafsahu. Timbangan hisaban hari kiamat itu akan ringan. Bagi siapa? Bagi orang yang biasa menghisab dirinya. Kenapa? Karena biasanya orang yang menghisab diri itu, dia lebih bisa mengendalikan dirinya dan dia bisa lebih mengontrol amalnya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka muhasabatun nafsi itu adalah salah satu faktor agar kita bisa menjaga keislaman kita, konsistensi keislaman kita, sehingga kita betul-betul menjadi muslim yang sejati. Muslim yang bukan hanya namanya saja seperti simkuring namina Haris Muslim. Tetapi muslim yang menjadi tertanam sifat dalam diri kita. Sehingga kalau Allah mengatakan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Insya Allah sampai mati kita dalam keadaan Islam. Dengan cara kita menjaga konsistensi keislamannya. Dan salah satu menjaga konsistensi itu adalah dengan cara seringnya kita memuhasabah diri kita. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, margi tos panasnya, tos aya sajam. Mudah-mudahan naon anu kusim kuring didugikeun nembe cing janten bahan tazkirah, bahan renungan kanggo sim kuring khususna, kanggo urang sadaya umumna. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan bimbingan kepada kita semua, memberikan kekuatan kepada kita semua. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.